ipi pen a pat ding ham man chu ken jong kahe thei pon. Tuni iloinu ngailutna jal a mi chujat cheng in kikhop khom jeh uvin, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei in. Chuteng le crew ho jouse jong duty chom chom kanei jeh uva, keiho matah a kahung kikhop khom, kakihouto uva theilou jeh uva chu program jong hi kisuhtah a kahin kondoh lou hin. Hijongle nei ngailut jal uva mi chujat hung kikhop khom jeh uvin, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei jin. Keiho seh seh uvin jong program kagong thei pouvin, program kigon masanga chu KSO ho koma jong taona kinei jin, amahon eisanpeh uva, amaho kithopina jal a program igondoh thei jeh uvin, amaho chungin jong kipa thu kahin sei jin. Keiho sese jong hi aloi kei seh kahipon, adang ho sese jong duty che ngam lou le va hi report sheet kabol uva, tunia hi kabonchauva kikhop khom u ahin. Nangho jong keiho seh seh hilouva, crew ho seh seh jong ahipon, nam jouse in jong napoh nat diu katahsan e. Niseh a flight na iche ding teng le, ilen doh ding seh le, itobang kitoh a, itobang dinmun nga kium a, kihi dem ti imacha kihet ji lou hin ilen doh ding seh le, dama ilhun le na dinga taona kiman cheh ji ahin. Hitobang a itoh ding u mihem hina jal a, keiho katoh dungjui uva hi khatvei hi katoh tei diu ahi ti hi, hei jong chu kakihet nauvin hijongle, hitobang thiltoh ho hi koimachan katoh dinga kakihet vang uvin, toh dinga jong kadeilou tah u ahin hijongle, keiho airlines a hung chuh le, hung chuh jou a, inam nungah ho, chuteng le, ihet tah iloi, inam chan khompi khat ahung jao kit le, keiho jong kapono mama jeng uvin, ichan a akichat ding, ichan a iti apetna aum ding dan chu kagel u le, kei jong imo in kaum jengin, chipetna aboi ding kona hi, ama hin, anute geldoh daham, Pathen koma taona aman daham, kap daham, tuh ding ahol daham, kimaimo a ama jong alunggel um meng ding ahin. Ei jong flight na iche teng le neokhat akiho jong ahile, kikicha a, kathi ni ding hitam kiti a kidip lha ji ahin, ahivangin ama thilto ding chu eito dinga jong kigel le, akichat ding toh. Akichat ding chu kihetpi mama ahin, nangho jong nahet soh kei diu ahin. Hijongle, kaseidoh nom chu ahile, mihem chu ithi ding phat kipel theilou ahin, ithi ding ni hile tui kidon khel jongle kithi thei in, ahivanga ama vang kapachatna tah khat chu, tahchanu khat ithi ngal ngal ahile, leiset hotling leuva athi hi, ichung ama chunga jong ibonchauva kipa cheh diu ahi. Chuteng le, keiho jong ama chunga kajana sangtah kahin pe uvin, nam jousen jong alunghempi diu katahsan in. Themkhat ga kisei sao be le, internationally iche ding teng le, iloi ho toh kihou a, hoilai kipotdoh daham, ipi kichoh daham, ahilouva hile, kipah tah a kigongdoh ji ahin, ama jong tobanga atoh ding chu agel phah lou tah jong himai thei ahin. Hijongle, hitobanga alhunna ding mun lhung theilouva tia alhun jeng kagel uva le, ibonchauva jong ipohnat diu katahsan in. Tunia hung kikhom ho jouse chungin jong kipa thu kahin seijin. Mabana jong aloi keiho chengse ahin, flight na ka operate chan uva hi, uniform kakivat uva, kakigodoh chan uva hi. Ama hi kageldoh doh jeng ding uva um ahi. Mi tamtah jong flight operate ngam louva tia hi chuti kilah a kaum ahi. Mabana jong nangho taona nei man kaum uvin lang. Kaloinu jal a kapan uva thahatna kanei theina diuvin nangho chungin jong taona ngaichatna kahin nei uvin, thu tamtah jong kaseidoh thei tapon. Kahung kigot jong chu kakigot lou hijongle, kagel banga kaseidoh lou maithei, ngaidoh theilou jong himaithei ahin. Hijongle neokhat kahin seidohna chunga Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, loinu jong kaloi hon eigel pha pouve, kanam in eigel pha pouve ti jong ana gel da hen lang. Tahchanu khat, leiset hotling leuva athi hi, eihon chu thahatna a inei uva salute ipeh joh diu ahi ti hi achaina a kaseidoh nom e, kakipah e.